Nandito pala ako guys sa aming bubong na naman. Ayan. Ayan nga pala ako guys. Andyan nga pala guys yung aming kalapate. Ayan. Ayan guys. Ayan. Lahat niyan guys napalipad ni guys. Lahat ng guys napalipad. Ayan. Ganda guys, diba? Ayan. Dito pala guys ang yun. Ayan. Ayan guys pala si Bexton yan guys na iba. Ito nyo guys. Bexton. Sino pa yan? Ito guys. Ito pa. Yung guys Gemstone. Ayan. Grabe guys oh. Grabe guys si Japan. Ayan. Dito kami guys. Ganda pala dito guys oh. Araw. Yan. Dito pala guys yung minag-aari guys ng kalapati. Andyan guys sila. Dami guys kasi naka guys. Ayan. Hindi nyo guys nakikita. Ay, ang pangalan pala nun guys si Kuya Enteng. Shout out yung kay Kuya Enteng. Yan, shout out. Guys, kung nakikita nyo guys, nakikita nyo ako Kuya Enteng. Andito lang ako Kuya Enteng andito. Yan, ayan guys yung Kuya Enteng ang kalapati. Yan. Di ko pa yan guys pinapalipad dahil guys, ngayon guys, hindi pa guys sila guys na tumatalobo guys yung kanilang mga pakpak. Ayan. Yung palang guys na si Bexton, ayan si Bexton. Ayan guys, wala pa yan guys na guys, pakpak. Hindi ko guys na video guys. Andun, di ba yung ayan na dalawa, yung na binili ni Andre. Tapos yung akin ma'am, binili ko yan si Bexton. At yung niya guys, kataning ayan kano niya guys, ayan ay nasa sako, sako. Ayan guys. At ito pala guys, yung pinalive ko guys siya, yung mga pinalipad yan guys ng dalawa. Kasi guys sila guys yung mga dati guys ng mga kalapate. Ayun guys ganda guys. Ayan guys sakto guys lumipad sheesh. Ayan guys. Ayan guys Ayan guys libot-libot guys guys. Ayan, nandun sila guys. Yan guys, nakagabal guys kasi wala pa yan guys yung mga pakpak. Ganda guys. Ganyan guys, pag na guys yung kanilang mga pakpak, pag nagkalubo na guys, guys, papalipad ko muna guys doon sa amin na school, doon sa may elementary, doon sa site 1 guys, doon. At pag napalipad ko na guys, guys, nag-vlogger guys. Sasabi ko guys sa inyo guys kung na guys, kung bumalik guys. Ayun guys na naman guys sila Yan, kakuyinting garo yan guys kakuyinting yung sinabi ko guys sa inyo guys ng daming kalapate. Kakuyinting guys ganda guys ng view. Yan. Hanggang dito na lang kami guys. Goodbye at please naman guys subscribe and like naman guys. Goodbye.